Indonesië. Saya juga baru pertama kali ketemu. En voor ons de eerste keer dat wij onze moeder mogen ontmoeten. Pembicaraan tadi dari Denmark sampai ke Nengen, saya mendengar banyak hal yang Tuhan kerjakan dalam kehidupan hamba Tuhan. Maar op onderweg daarnet van Den Haag hier naar Nijmegen heb ik vele dingen mogen horen. Wat God doet voor hen. Kesaksian-kesaksian yang luar biasa. Geweldige getuigenissen. Tapi sebelum kita dengar firman Tuhan, Maar voordat wij Gods woord willen horen, putrinya juga zal zijn dochter ook dipakai Tuhan dalam gebruikt worden door de Heer en ook de Heer wil zij prijzen. Kita sambut. En wij willen haar ook verwelkomen. Karen, ya. Onze jonge zuster Karen. Kom rust naar voren. Ya, shalom. Shalom. Sekali lagi shalom. Shalom. Apa kabar saudara hari ini? Boleh angkat tangannya? Yang penuh dengan sukacita angkat tangannya. Katakan haleluya. Boleh kita beri tepuk tangan yang terbaik buat Tuhan. Terima kasih atas gereja di tempat ini yang memberi kesempatan untuk bisa melayani di tempat ini. En dat ons ook de gelegenheid geeft om hier het werk van de Heer mogen dienen. Tuhan itu sangat luar biasa. Amin saudara. Dit is geweldig. Amen, broeders en zusters. Amin. Dia tidak pernah terlambat. Hij is nooit te laat. Tidak pernah terlalu cepat. Maar hij is ook niet te vroeg. Selalu on time. Maar op tijd. Dan tidak pernah habis kasih Tuhan bagi kita. Amin. Onze liefde zal nooit ophouden voor ons. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Kau sungguh baik buat kami. Kau terlalu baik buat kami Tuhan. Mungkin kami tidak layak untuk mendapati Engkau, tapi Engkau mendapati kami Tuhan terlebih dahulu. Terima kasih Tuhan. Thank you Jesus. We worship you Jesus. Yesus kami puja. Sembah sebagai Raja, berdiri di tengah kami, ditinggikan dan dipuji. Yesus, Yesus kami puja. Sembah sebagai Raja, berdiri di tengah kami, ditinggikan dan dipuji. Sembah, sembah dan puji penuhi sembah dan puji penuhi tatamu. Sembah dan puji penuhi tatamu. Yesus Tuhan adalah Raja. Sembah dan puji, sembah dan puji penuhi tatamu. Sembah dan puji penuhi tatamu. Sembah dan puji penuhi tatamu. Yesus Tuhan adalah Raja. Mari sama-sama saudara jemaat kita nyanyikan sama-sama. Yesus kami puja. Yesus kami puja, kami sembah sebagai Raja, berdiri di tengah kami, ditinggikan
kehadiran-Mu di tempat ini. Voor uw aanwezigheid op deze plaats. Kami tahu Tuhan, En wij weten, Heer, Engkau akan melawat setiap kami, dat u ieder van ons wilt aanraken. bersama setiap kami, En ons allen wilt aanraken. mengubahkan setiap kami En ons wilt veranderen lewat kebenaran door de firman-Mu. waarheid van uw woord. Karena kami tahu firman-Mu itu Tuhan Want wij weten uw woord berkuasa is machtig. memulihkan kami, menyembuhkan kami, berikan kami kemenangan. Karena kami percaya Tuhan, Wij geloven kami daarin. siap terima firman-Mu. En al alle wij hebben Urapi gesproken hamba-Mu worden, Tuhan, wilt u dienen bersama zelf. umat-Mu. Samen met uw Di volk. dalam nama Tuhan In de Yesus, naam van onze Heer Jezus. kita siap terima firman Tuhan. Ieder zijn we bereid uw woord te ontvangen. Katakan amin. Amen. Kemuliaan buat Tuhan. Haleluya. Halleluja. Puji Tuhan. Jezus. Shalom Bapak Ibu Saudara. Prijs de Heer. Senang sekali saya boleh ada di dalam gereja di tempat Ik ini. ben blij dat ik in de kerk mag zijn op deze plaats. Saya boleh mengenal Bapak Gembala dan Ibu Gembala yang baik hati dan luar biasa. En dat onze moeder ons pas ook kent. Moeder Chris en mij. Dan jemaat tempat ini yang sungguh-sungguh saudara penuh En dengan ook kasih Tuhan. Gods gemeente die vol van liefde is. Pagi hari ini saya Op deze middag akan membagikan firman Tuhan wil ik uit het woord van de Heer delen. tentang bagaimana seorang hamba Tuhan Dat wanneer een dienaar van de Heer, yang bernama Paulus, Bapak Ibu de Saudara. naam Paulus. Dia seorang hamba Tuhan yang setia dan taat, Hij was een dienaar van de Heer die getrouw was, dan gehoorzaam. dia sangat mengasihi Tuhan. En hij heeft de Heer van harte lief. Dan pengorbanannya dan pengabdiannya untuk pemberitaan Injil En zijn offer en ook zijn gehoorzaamheid, de verkondiging van het evangelie. tidak perlu lagi diragukan lagi. Daar zullen we niet meer te twijfelen daaraan. Tetapi Bapak Ibu Saudaraku sebagai manusia biasa, Maar broeders en zusters, maar ook als gewone mens, Paulus Saudaraku broeders en zusters, Paulus juga begitu banyak sekali mengalami badai dalam kehidupannya. had ook veel stormen meegemaakt in zijn leven. Masalah, tantangan dihadapi dalam hidup. Strijd, problemen en alles wat hij meemaakte. Juga di dalam pelayanannya. Ook in zijn bediening. Bahkan dia mengalami penyakit juga dalam tubuhnya. En hij heeft ook een ziekte ervaren in zijn lichaam. Bahkan itu sangat mengganggu dia. En dat heeft hem ook gestoord eigenlijk. Di 2 Korintus 12 ayat 7 sampai 10. Er staat iets geschreven in 2 Korintiërs hoofdstuk 12. Firman Tuhan berkata demikian. Zo zegt Gods woord tot ons. Dan supaya aku jangan meninggikan diri karena pernyataan-pernyataan yang luar biasa, maka aku diberi suatu duri dalam dagingku, yaitu seorang utusan iblis yang mengocoh aku supaya aku jangan meninggikan diri. Ayat yang ke-7. In vers 7 willen wij samen gaan lezen. Daarom is mij, opdat ik mij niet te zeer zou verheffen, een doorn in het vlees gegeven. Ayat yang 8. Tentang hal itu aku sudah 3 kali berseru kepada Tuhan supaya utusan iblis itu mundur daripada aku. 3 maal heb ik de Heer hierover gebeden dat hij van mij zou aflaten. Ayat ke-9 tetapi Vers 9. Ayat ke-9 tetapi jawab Tuhan kepadaku, cukuplah kasih karuniaku bagimu, sebab justru dalam kelemahan kuasaku menjadi sempurna, sebab terlebih suka aku bermegah atas kelemahanku supaya kuasa Kristus turun melalui En aku. hij heeft tot mij gezegd, mijn genade is u genoeg, want de kracht openbaart zich eerst ten volle in zwakheid. Ayat ke-10 karena itu aku senang dan rela dalam kelemahan, dalam siksaan, dalam kesukaran, di dalam penganiayaan dan kesesatan oleh karena Kristus, sebab aku lemah maka aku kuat. Vers 10, daarom heb ik een welbehagen in zwakheden, smaadheden, noden, vervolgingen, benauwenissen ter wille van Christus. Want als ik zwak ben, dan ben ik machtig. Bapak Ibu Saudaraku, ketika Paulus mengalami sakit penyakit, Op het moment dat Paulus een ziekte meemaakte, bisa saja Paulus bisa saja komplain Bapak Ibu Saudara. het kan zo zijn dat hij kon klagen daarover. Karena penyakitnya sangat mengganggu dan menyakitkan dalam Want die tubuhnya. ziekte stoorde hem eigenlijk en het deed ook pijn. Tetapi dia tetap percaya kepada Maar Tuhan. hij bleef geloven in de Heer. Dia tetap mengasihi Tuhan. En hij bleef de Heer liefhebben. Sekalipun jawaban Tuhan berkata tadi, Al Bapak, was het antwoord dat we er net gelezen hebben. cukuplah kasih karuniaku bagimu. Mijn genade is u genoeg. Sebab justru dalam kelemahanlah Want juist in zwakheden kuasaku menjadi sempurna. zal zijn kracht volmaakt worden in ons. Jadi Bapak Ibu Saudara, Dus broeders en zusters, karena begitu banyak tantangan Saudara yang dia vanwege de hadapi, strijd en zoveel uitdagingen die hij meemaakte. aniaya,
vervolgingen. Bahkan berulang kali dia masuk penjara. En zoveel malen is hij eindelijk in gevangenis gestopt. Bukan karena kesalahan yang dia buat, Het is niet vanwege zijn eigen fout, tetapi karena firman, karena Injil. maar vanwege het evangelie, vanwege het woord. Dia harus masuk penjara. Daarom moest hij gevangenis gezet worden. Tetapi itu tidak membuat dia patah semangat. Maar dat maakte niet dat hij gebroken werd van geest. Itu tidak membuat dia menyerah, Bapak Ibu. En dat maakte niet dat hij opgaf, broers en zusters. Apa yang dikatakan di Korintus 4 ayat 8 sampai 12. En wat staat geschreven in 2 Korintus 4, vers 12. Di mana ayat 8 berkata demikian. En in vers 8 zegt ons ook iets. Dalam segala hal kami ditindas, namun tidak terjepit. Kami kehabisan akal, namun tidak putus asa. In alles zijn wij in de druk, doch niet in het nauw, om raad verlegen, doch niet radeloos. Ayat 9, kami dianiaya, namun tidak ditinggalkan sendirian. Dan Kami vers 9, dilepaskan, namun 2 tidak Korintiërs. binasa. Vervolgd, doch niet verlaten. Ter aarde geworpen, doch niet verlaten. Ayat 10, Vers 10. kami senantiasa membawa kematian Yesus dalam tubuh kami supaya kehidupan Yesus juga menjadi nyata di dalam tubuh kami. Te alle tijd het sterven van Jezus in het lichaam omdragende, opdat ook het leven van Jezus zich in ons lichaam openbaart. Ayat 11, sebab kami masih hidup ini terus-menerus diserahkan kepada maut karena Yesus supaya juga hidup Yesus menjadi nyata dalam tubuh kami yang Want fana ini. voortdurend worden wij die leven aan de dood overgeleverd om Jezus wil, opdat ook het leven van Jezus in ons sterfelijk vlees openbaart. Ayat yang 12, maka demikianlah maut giat dalam diri kami dan hidup giat di dalam kami. Zo werkt dan de dood in ons, doch het leven in u. Pesan Paulus, saudaraku, De boodschap van Paulus, broeders en lewat firman zusters. ini, Door dit woord. jangan pernah menyerah. Geef nooit op. Apapun persoalan kita, apapun masalah kita, Wat onze nood is, wat onze moeilijkheden ook mogen zijn. apapun tantangan dalam hidup En kita, wat voor strijd of uitdagingen wij ook mogen hebben. tetap percaya. Blijf geloven. Jangan pernah menyerah. Geef nooit. Jangan pernah patah semangat, Bapak Ibu En Saudara. laten we ook niet de spirit gebroken worden. Kalau kita ingin mengalami kemenangan dalam hidup Als kita, wij werkelijk overwinning willen ervaren in kalau ons kita ingin leven. mengalami keberhasilan dalam hidup Als kita, wij willen resultaat of succes behalen in ons leven. kita harus memiliki sikap, saudaraku. Dan moeten wij een bepaalde houding aannemen, broers en zusters. Sikap yang jangan mudah menyerah. Een houding dat wij niet makkelijk zullen opgeven. Niet makkelijk gebroken Jangan mudah worden. putus asa, Bapak Ibu En Saudara. niet wanhopig worden, broers en Karena zusters. setiap orang kalau kita baca di Alkitab, saudara, Elke mens, wanneer we lezen in de Bijbel, mereka adalah orang-orang biasa, zij zijn mensen die gescherpt worden. tetapi bisa menjadi orang-orang yang besar, Maar dat ze grote, geweldige mensen zijn geworden. orang-orang yang bisa dipercaya oleh Tuhan. En mensen die God vertrouwt. Dan mereka bukan orang-orang yang mudah menyerah. Want dat zijn mensen die niet makkelijk Mereka opgeven. bukan orang yang mudah patah semangat. Zij zijn niet makkelijk gebroken van Dan mereka geest. selalu orang-orang yang tetap percaya En zij blijven geloven dan in de terus Heer. berjalan, saudara, En zij blijven wandelen di dalam met Tuhan. in de Heer. Nah, sekarang yang saya ingin bagikan, Bapak Ibu En Saudara, nu wat ik met u wil delen. bagaimana supaya kita ini menjadi orang Kristen, orang yang percaya dan tidak mudah menyerah. Hoe kunnen wij christenen worden die niet makkelijk zullen opgeven, niet makkelijk de hoop opgeven? Yang pertama, Bapak Ibu Saudara, Ten eerste, broers en zusters, jangan pernah mengandalkan kekuatan saudara, bouw nooit op uw eigen kracht, tapi andalkan Tuhan sepenuhnya. maar Amin. bouw op de Heer. Firman Tuhan berkata, Yohanes 15 ayat 5, Er staat iets geschreven in Johannes 15, vers 5. Akulah pokok anggur dan kamulah ranting-ranting. Ik ben de ware wijnstok en gij zijt de ranken. Barang siapa tinggal di dalam aku Wie in mij blijft, dan aku di dalam dia, gelijk ik in hem, dia berbuah banyak. die draagt veel vrucht. Sebab di luar aku Want zonder mij kamu tidak dapat berbuat apa-apa. kunt gij niets doen. Jadi Bapak Ibu Saudara, Dus broers en zusters, ketika engkau melekat dengan pokok anggur itu, wanneer wij kleven, ingeënt zijn aan de wijnstok, firman Tuhan berkata, saudara, Gods woord zegt dat ons. engkau sanggup melakukan apapun. Wij zijn in staat alle dingen te doen. Sebab bersama Tuhan Want samen met de Heer tidak ada perkara yang tidak mungkin. zijn alle dingen mogelijk. Jadi Bapak Ibu Saudara yang terkasih dalam Tuhan Yesus, Christus geliefden in de Heer Jezus. dikatakan ketika engkau ada di dalam dia, Er staat hier duidelijk wanneer wij in hem engkau zijn. akan berbuah banyak. U zal veel vrucht dragen. Jadi Bapak Ibu Saudara yang terkasih dalam Tuhan Geliefde Yesus, broeders en zusters in de Heer. kita harus menyadari Wij moeten dit beseffen.
bahwa kita ini manusia terbatas. Dat Amin. wij mensen zijn met onze grenzen. Sekalipun saudara punya uang saudara tanpa batas, Al hebt u zoveel geld, het lijkt net zonder grenzen, grenzeloos. tanpa Tuhan saudara, Maar het is alleen met de Heer dat hidup grenzeloos ini wordt. tidak ada artinya apapun. En zelfs uw geld heeft geen enkele betekenis. Maka itu Bapak Ibu Saudara yang kekasih dalam Tuhan Yesus, Geliefde broeders en zusters in de Heer kita Jezus. harus mengetahui bahwa manusia ini terbatas. Wij moeten tot besef komen dat wij allemaal mensen zijn Maka met onze Yeremia grenzen hebben. 33 ayat 3 berkata En demikian. er staat iets geschreven, Malachi 3 vers 33. Berserah kepadaku, Geef uw leven aan hem over. maka aku akan menjawab engkau En hij zal ons antwoorden. dan akan memberitahukan kepadamu hal-hal yang besar En hij zal grote dingen aan ons verkondigen. dan yang tidak pernah terpahami, En die nog nooit begrepen zijn. yaitu hal-hal yang tidak kamu ketahui. Verborgen dingen die wij niet weten. Amin. Hanya di dalam Tuhan, saudara, Alleen in de Heer, broeders en zusters. kita sanggup, saudara, Zijn wij machtig melakukan segala perkara. om alle dingen te doen. Maka itu Bapak Ibu Saudaraku, En daarom, broeders en zusters. ketika engkau mengandalkan Tuhan, Het moment dat wij leren op de Heer te vertrouwen. ketika engkau mengharapkan Tuhan dalam Het moment dat wij leren onze hoop op hem te vestigen. maka engkau cakap menanggung segala perkara. Dan zijn wij in staat om alles te dragen. Filipi 4:13 berkata Er demikian. staat iets in Filippenzen 4 vers 13. Segala dapat kutanggung di dalam Dia Alle dingen vermag ik in yang hem memberi die mij kekuatan de kepada kracht aku. geeft. Amin. Beri kemuliaan buat Tuhan yang dahsyat. Laten we samen voor de Heer. Jadi Bapak Ibu Saudaraku, Dus, broeders en zusters, andalkan Tuhan. leert op de Heer te vertrouwen. Masalah apapun yang kau hadapi, En welk probleem, welke nood u ook zit, engkau sanggup menanggungnya. u bent in staat alles te dragen. Karena Dia yang beri kita kekuatan, Want Hij alleen is kemampuan, degene saudara, die ons de kracht geeft, die ons sehingga kita vermogen geeft. tidak mudah menyerah. Zodat we nooit makkelijk zullen opgeven. Yang kedua, Bapak Ibu Saudaraku, bagaimana supaya kita tidak dapat mudah menyerah? Hoe is de manier, wat is de manier dat wij ook niet zullen opgeven? Kita Makkelijk. harus selalu percaya En dat wij steeds moeten blijven geloven. bahwa Tuhan sanggup memberikan kita kemenangan. Amin. Dat God machtig is om ons allen overwinning te geven. 1 Korintus 15 ayat 57 berkata Er demikian. staat iets geschreven in 1 Korintiërs 15. Tapi syukurlah kepada Allah yang telah memberikan kepada kita Maar prijs God die ons de kracht heeft gegeven. kemenangan oleh Yesus Kristus, De overwinning in de Heer Jezus Christus. Tuhan kita. Onze Heer. Dan kemenangan itu Tuhan Yesus telah buktikan En de overwinning heeft de Heer ketika Dia Jezus mati di kayu bewezen. salib. Toen hij stierf aan het kruis. Tapi Dia bukan hanya mati, Maar hij was niet alleen dood tapi pada gegaan. hari ketiga Dia bangkit, Maar op de derde dag membuktikan opgestaan. bahwa Yesus hidup. Amin. Dat is een Ada bewijs. pengharapan di dalam Dia. Dat is bewijs. Ada hari esok, ada masa depan yang cerah di dalam Yesus Dat Tuhan. is een Amin. dag van morgen. Beri kemuliaan buat Tuhan yang dahsyat. Laten we eens allemaal voor de Heer. Jadi Bapak Ibu Saudaraku, Dus, broers en zusters, tetap percaya kepada Tuhan. blijf geloven in de Heer. Maka firman Tuhan katakan Amsal 3 ayat 5 en 6. Gods woord staat ergens geschreven in Spreuken Percayalah 6. kepada Tuhan Geloof in de Heer. dengan segenap hatimu Met heel uw hart. dan janganlah bersandar kepada pengertianmu En sendiri. steun op uw eigen inzicht niet. Akuilah Dia dalam segala lakumu, Erken hem in al uw daden. maka Ia akan meluruskan jalanmu. En hij zal uw wegen recht maken. Jadi saudara, ketika engkau percaya bahwa Tuhan sanggup berikan Dus als wij kemenangan, geloven dat de Heer machtig is om ons maka te engkau akan verkondigen, lihat saudara, wij zullen zien Dia akan campur tangan. dat God in bemoeienis zal Dia hebben. akan menyelesaikan persoalan. En dat hij al onze noden Apapun persoalan tot saudara, oplossing zal brengen. Wat ook uw nood is. dalam pekerjaan, Misschien op uw dalam werk. rumah tangga, Misschien in uw gezin. dalam kesehatan, Misschien in uw gezondheid. percayalah Geloof daarin. Tuhan sanggup melakukan, De Heer is machtig alle dingen te herstellen. menyembuhkan saudara. Te genezen. Yang ketiga, Bapak Ibu Saudaraku, bagaimana supaya kita tidak mudah menyerah. Derde manier, dat wij niet makkelijk zullen opgeven in Kita ons harus leven, memiliki pikiran yang positif. Amin. is dat wij steeds positief gedachten moeten hebben. Berpikir berpositif itu berarti kita berpikir seperti Kristus berpikir. Blijf positief denken, dat is zoals Christus gedachten is. 1 Korintus 2:16 berkata demikian. En er staat iets in Korintiërs 2 vers 16. Sebab siapa yang mengetahui pikiran Tuhan, Want wie doorgrondt de gedachten van de Heer? sehingga dapat menasihati Dia. En dat wij hem de advies kunnen geven. Tetapi kami memiliki pikiran Kristus. Maar wij hebben
de gedachten, zin van Christus. Orang yang memiliki pikiran Kristus, saudara, Wij hebben de gedachten van Christus, broeders en dia akan zusters. selalu memiliki pikiran yang positif. Amin. Dan zullen wij ook steeds positief denken. Maka firman Tuhan berkata Filipi 4 ayat 8. En er staat ook iets geschreven in Filippenzen 4 vers 8. Jadi akhirnya saudara-saudara, En uiteindelijk, broeders en zusters, semua yang benar, alles wat waar is, semua yang mulia, alles wat waardig is, semua yang adil, alles wat rechtvaardig semua is, yang suci, al wat rein is, semua yang manis, al wat bemiddelijk is, semua yang sedap didengar, al wat welluidend is, semua disebut kebajikan al wat deugd heeft dan patut dipuji. en lof verdient. Pikirkanlah semua itu. Bedenkt dat. Jadi Bapak Ibu Saudaraku, Dus broeders en kita zusters, harus memiliki pikiran positif, wij moeten positieve gedachten hebben. pikiran yang benar, Ware, pikiran yang suci. heilige gedachten. Sebetulnya Bapak Ibu Saudaraku, Eigenlijk, broeders en zusters. yang membuat saudara kita selalu khawatir dan takut En wat ons steeds angstig kan maken of zorgen kan geven, itu sebenarnya bukan keadaan, is niet de situatie om ons heen. tetapi karena kita memutuskan untuk berpikir negatif tentang Maar keadaan. het is omdat wij altijd willen beslissen om negatief over alles te denken. Ketika kau memiliki pikiran Kristus, saudara, Maar als wij de gedachten van Christus hebben, sebesar apapun persoalanmu, groot onze nood ook is, engkau akan lihat u zult zien, Allahmu lebih besar, saudara, uw God is groter sehingga dan kau alle sanggup noden, mengatasi, zodat u alles kan dan dragen. kau dan masalahmu kecil dan arti, En uw probleem, uw nood is iets dan kau kleins voor de sanggup Heer. mengatasinya. Heeft geen enkel betekenis. Jadi Bapak Ibu Saudara yang kekasih dalam Dus Kristus, broeders en zus, geliefden in Christus. milikilah pikiran Kristus. Leert, Maka itu leert. isilah saudaraku pikiranmu dengan firman En Tuhan. daarom Amin. vul uw gedachten steeds met Gods Dan woord. firman Tuhan berkata, En Gods woord zegt, renungan firman Tuhan siang dan malam. overdenk zijn woord dag en Maka nacht. ketika engkau mengenal Tuhan, En wanneer wij de Heer zullen ketika kennen, engkau mengenal Tuhan, saudara, wanneer wij God engkau liefhebben, akan melihat persoalanmu ini, saudaraku. dan zullen wij anders naar ons noden en problemen Tuhan kijken. punya tujuan De Heer heeft daarmee een doel untuk memurnikan engkau, om ons te zuiveren, memurnikan imanmu, om ons geloof te membentuk zuiveren, karakter, ons karakter te supaya vormen, memiliki karakter Kristus. zodat wij karakter van Sehingga Christus Tuhan mogen bisa hebben. mempercayakan yang lebih besar. Zodat de Heer grotere Tuhan dingen akan aan ons Tuhan mag memurnikan vertrouwen. yang kejutan demi En kejutan. dat de Heer ons doet schrikken of verbazen daarover. Maka itu yang keempat, Bapak Ibu Saudaraku, En het vierde, broeders en zusters. supaya kita tidak mudah menyerah, Het gaat over, wij zullen nooit makkelijk opgeven. kita harus memiliki persekutuan dengan saudara seiman. Is dat wij steeds ook in gemeenschap met Gods kinderen, geloofsgenoten moeten blijven. Karena 1 Korintus 15 ayat 58 berkata Er demikian. staat ook iets is geschreven in Korintiërs hoofdstuk 15. Karena itu saudara-saudaraku yang kekasih, En daarom, geliefde broeders, berdirilah teguh, en dit is wat jangan goyah, laten wij standvastig staan, niet dan wankelen. diamlah selalu dalam pekerjaan Tuhan. En laten we ijverig blijven zijn in het Sebab werk. kamu tahu Want u weet bahwa persekutuanmu dat uw gemeenschap dengan Tuhan met de Heer, jerih payahmu tidak sia-sia. al uw moeite zullen daarna niet voor niets zijn. Jadi betapa saudaraku baiknya, Dus hoe goed is het, broeders en zusters? dan itu akan mendatangkan kebaikan dalam kehidupan kita. En dat ook dat ons goedheid Kalau met kita meewerkt. memiliki persekutuan saudaraku yang baik, Wanneer wij samen in gemeenschap, goede gemeenschap maka zijn. betapa pentingnya saudara harus beribadah. Want dat is zo belangrijk. Saudara Dat harus we in dienst bertumbuh gaan. dalam pengenalan firman Tuhan. Want u zal daar meer over Gods woord weten. Itu membuat engkau menjadi orang yang kuat. En dat zal maken dat u sterke persoon wordt. Jadi Bapak Ibu Saudaraku, Lieve broers en zusters. banyak orang memiliki segalanya. Vele mensen hebben alles in hun leven. Banyak orang berkata, wah hidupnya nyaman. En vele mensen zeggen dan, ja, hun leven is aangenaam. Tapi kalau saudara bisa tanya dengan mereka, Maar als u daarna verder bahkan vraagt of saudara bisa onderzoekt, tanya dalam diri saudara, en als u misschien in uw eigen leven ook vraagt of onderzoekt, saya percaya dalam diri saudara ada merasa tidak aman, ik weet, dat ik geloof dat wij ook niet aangenaam voelen. in ada dit rasa leven. takut, Misschien hebben wij een gevoel van angst. ada rasa khawatir, Bapak. Misschien hebben wij steeds een gevoel van zorgen maken. Tetapi saya percaya ketika engkau mencari Tuhan, Maar ik geloof één ding. Wanneer u de Heer zoekt ketika engkau beribadah,
En wanneer u naar de Dan dienst bukan gaat, hanya sekedar ibadah cuma hari Minggu, nou, het is niet alleen maar dienst gaan op de zondag. tapi sudah memiliki persekutuan saat teduh setiap Maar hari, dat je saudara. gemeenschap met de Heer leeft, elke Dengan dag Tuhan. eigenlijk. Met de Heer. Sudah bertumbuh dalam pengenalan Tuhan. Dan zult u meer en meer de Heer kennen. Mampu menjadi orang Kristen yang kuat. Dan wordt u een sterke christen. Tahun 2008 Bapak Ibu Saudaraku, En in het jaar 2008 kami mengalami badai yang besar dalam hidup kami. hebben zij een grote storm meegemaakt in hun levens. Kita awali tahun 2008 dengan ucapan syukur bahwa tahun ini adalah tahun kebaikan Tuhan. En zij waren ook dit jaar begonnen met dankzegging tot de Heer. Dat 2008 is een jaar dat ze ook God mogen dankzeggen. Kami sudah lewati tahun-tahun kami sebelumnya dalam keadaan baik. En de voorgaande jaren gingen allemaal goed. Semuanya sudah kami lihat berkat Tuhan itu saudaraku En ze hebben begitu luar gezien biasa. Gods geweldige zegeningen. Zo geweldig was het. Tapi saudara siapa yang tahu hidup ini? Maar wie weet hoe ons leven verloopt. 2008 istri saya mengalami satu penyakit langka di dunia. En in het jaar 2008 heeft zijn vrouw een zeldzame ziekte ervaren. Dan nama penyakitnya Kikuchi Fujimoto. En de naam van de ziekte is Kikuchi Fujimoto. Kalau namanya moto-moto itu biasanya enak saudara. En zo, een moeilijke naam, Kikuchi Fujimoto. Klinkt leuk in de oren. Jadi ketika penyakitnya ini menyerang saudara, kelenjar getah beningnya. En zo, maar toen de ziekte in haar leven kwam, hoe erg was het geworden? Tubuhnya penuh dengan tumor, Bapak Ibu. Want haar lichaam was vol met tumoren. Ketika penyakitnya menyerang ke tulang, En toen ook de ziekte ook in de botten ging, dia lumpuh, dia nggak bisa berjalan. kon zij niet meer lopen, was verlamd. Barangkali ada fotonya kan, kemarin saya kirim Bapak Ibu Saudara. En misschien hebben wij van haar een foto. Kemarin saya kirim lirik lagu, barangkali belum ada. Oh, maaf, barangkali bukan di sini saya. Maaf, saya tidak lain. Misschien was het een andere kerk dat onze broeder een foto heeft gestuurd, maar het was niet hier. Jadi Bapak Ibu Saudaraku, Dus broeders en zusters, tubuhnya sangat kurus, zij werd zeer mager. saudaraku. Dan sepertinya tubuhnya hanya tulang yang dibungkus sama kulit. En het leek net alsof haar lichaam alleen maar omhuld is met huid. Ketika penyakitnya menyerang ke otaknya, Bapak, En toen de ziekte ook doordrong in haar hersenen, dia hilang ingatan. was haar geheugen Seperti kwijt. orang gila, Bapak Ibu Saudara. Als iemand die niet meer bij verstand is. Dia jalan nggak sadar, dia nggak pakai baju. En zij liep lopen, maar zonder kleding. Zij wist het niet. Dia mandi, dia nggak tahu kalau pintunya nggak ditutup. En zij ging douchen, maar ze wist niet dat de deur niet op slot was. Dia nggak pernah bisa tidur, Bapak Ibu. En ze was niet in staat te slapen. Dan itu kami lewati bertahun-tahun. En zo waren zij jaren voorbij gegaan. Bahkan kami seorang hamba Tuhan. En ook onze broeder is een dienaar van Kami de Heer. melayani Tuhan sepenuh waktu. En zij dienen de Heer ook fulltime. Kami mencintai Tuhan. En zij hebben de Heer ook lief. Kami sekeluarga mencintai Tuhan. Een hele gezin heeft de Heer lief. Tapi hari itu badai begitu besar menimpa kami. Maar op die dag was een zeer zware storm in hun leven gekomen. Anak-anak saya sempat berhenti sekolah. En de kinderen hadden op dat moment ook stop met school. Gingen stoppen. Karena kami nggak ada uang lagi, Bapak Ibu. Omdat zij geen geld meer hadden. Untuk biaya pengobatan. Om voor de medicijnen te betalen. Anak kecil yang saya kecil juga nggak bisa sakit. En ook het jongste kind heeft ook een ziekte ervaren. Dokter katakan bahwa umurnya nggak akan panjang. Istri saya pun dikatakan demikian. De dokters hebben gezegd dat de leeftijd van het jongste kind ook niet lang zal zijn. Maar ook van zijn vrouw ook niet lang zal zijn. Karena ususnya anak saya bocor. Want de darmen van het kind daar is een gat. Ada virus ganas yang merusak ususnya dan Er is een akhirnya gevaarlijke menyebar. virus opgetreden in het lichaam en heeft de darm eigenlijk een beetje aangetast. Anak saya setiap hari kejang, Bapak Ibu saudara. En het kind van hun was echt, Karena dia harus menahan kesakitan yang luar Ze biasa. was steeds in spanning, lichamelijk in spanning, omdat hij pijn moest verdragen. Ketika saya tanya sama dokter bagaimana caranya dok supaya dia bisa pulih. En onze moeder heeft gevraagd aan de dokter, wat is de manier dokter dat mijn kind zal herstellen? Dokter katakan tidak mungkin. En de dokter zeiden onmogelijk. Tapi saya bilang dok, tolong dioperasi ya, siapa tahu di jalan keluar.
Onze moeder heeft gevraagd, dokter, help alsjeblieft te opereren. Misschien wordt het Dan saya niet memaksanya, maka dokter katakan oke, dioperasi saja. En toen, op verzoek van onze broeder, heeft de dokter dus dat kind geopereerd. Bapak Ibu Saudaraku, saya sangat hari itu saudaraku sangat mengalami tekanan yang luar biasa. En op die dag, broeders en zus, heeft een zware druk op zijn leven gevoeld. Istri saya sakit, anak-anak saya sakit. Want zijn eigen vrouw werd zwaar ziek en zijn eigen kind werd ook zwaar ziek. Saya harus berjuang, Bapak Ibu. En hij moest op dat moment strijden. Gereja yang saya tinggal akan mengalami goncangan. En ook de kerk die ze hadden ook een wankeling meegemaakt. Tempat yang kami pakai untuk ibadah, En de plaats die zij gebruikt voor de diensten, yang kami sewa Bapak Ibu en Saudara, die zij ook huren. di mana kemudian Bapak Ibu Saudaraku, En dat daarna, karena saya sewa sama teman saya, omdat onze moeder gehuurd heeft van zijn dan dia gemeente. bicara kalau dia ada punya masalah Saudaraku tempat itu dengan pihak gedung, En omdat hij ook problemen had met de eigenaar waarschijnlijk van het akhirnya gebouw, tempat itu disita Saudaraku. werd die plaats eigenlijk in beslag genomen. Semua musik, semua peralatan gereja saya taruh di situ. En al de muziekmensen en al de muziekapparaten waren allemaal in die ruimte. Akhirnya disita juga. En alles werd in beslag genomen. Masalah demi masalah bertubi-tubi datang. Probleem op probleem kwam op en af. Tetapi satu hal saya belajar, saya percaya. Maar één ding heb ik geleerd, geloof ik. Secara manusia tidak ada pengharapan, tidak ada pengharapan. Menselijk gezien was er geen enkele hoop meer over. Tapi pengenalan dengan firman Tuhan. Maar wij kennen het woord van God. Dat Membuat is saya het sterk. percaya Dat bahwa di nog dalam Yesus dat in Jezus tidak ada perkara yang tidak mungkin. alle dingen mogelijk zijn. Seringkali Tuhan tidak menjawab doa saudara En vaak is misschien dat de Heer ons gebeden niet dengan menghilangkan beantwoordt. masalah saudara. En misschien is dat Hij ook niet problemen weghaalt. Tapi yang pasti saudara, Maar wat zeker Dia is, memberikan saudara kekuatan Hij zal u de untuk kracht sanggup geven menghadapi dat u in staat setiap bent persoalan dalam door hidup. alle strijd heen te gaan. Itu yang kami lakukan. Dat is wat zij hebben gedaan. Setiap hari saya belajar seperti Paulus. Elke dag heeft hij geleerd zoals Saya Paulus. memiliki pikiran yang benar. Moet ware gedachten hebben. Kami berhenti untuk mengeluh. En wij hebben gestopt om steeds te klagen. Saya bilang sama anak-anak saya. En onze moeder heeft dit tot hun kinderen gezegd. Saya bilang sama istri saya. En hij heeft tot zijn vrouw gezegd. Ketika kita diberkati, Het moment dat wij gezegend worden. kita nggak pernah tanya kenapa kita diberkati. Dan vragen we ook waarom worden wij gezegend. Hari Bapak Ibu Saudara duduk di tempat ini dengan Op baik. deze dag, u die zit op een stoel, luister goed. Duduk dalam keadaan baik. U zit nu in goede toestand. Bisa bernafas dengan baik. En u kan goed ademhalen. Kalau saudara lihat di rumah sakit, Maar als u hierna in di het ruang ziekenhuis ICU gaat, banyak orang susah untuk in de bernafas. intensive cares liggen heel veel mensen die heel moeilijk hebben. Tapi hari ini Bapak Ibu Saudara bisa duduk di sini. Maar op deze dag mag u hier zitten. Saudara tidak pernah bertanya kenapa saya bisa duduk dalam keadaan baik. Hebt u zich nooit afgevraagd waarom kan ik in goede toestand Dalam hier keadaan zijn? sehat. In gezondheid. Saya bilang sama keluarga saya, Onze moeder heeft tot zijn gezin gezegd. kita nggak pernah tanya itu waktu kita dalam keadaan baik. Wij hebben ons nooit afgevraagd aan de Heer, Tapi waarom kenapa zegen waktu mij? kita susah, kita komplain, kita Maar waarom wij het moeilijk hebben, dan gaan we ineens kadang-kadang kita klagen. salahkan Tuhan. En dan geven wij God de schuld. Saya bilang sama keluarga saya, En ik zei tegen mijn gezin, itu nggak adil. dat is niet Kita mau eerlijk. yang baiknya saja, Wij willen alleen maar goede dingen van de Heer tapi ontvangen. kita tidak mau menjalani apa yang menjadi rencana Tuhan dalam hidup. Maar wij willen niet verder gaan in wat God het plan voor ons is. Istri saya selalu dia berkata demikian, anak saya berkata demikian. En zijn vrouw en zijn kinderen hebben gezegd, Tuhan, kami Heer, minta Tuhan sembuhkan. Heer, wij vragen dat u ons geneest. Tetapi kalau Tuhan nggak sembuhkan sekalipun, Maar ook, wanneer u, Heer, ons niet zal beri genezen, kami kekuatan Tuhan geef ons de kracht. untuk mengakhiri pertandingan hidup ini dengan kesetiaan. Om dan keselamatan. dit leven in goede staat de eindstreep te behalen. Kami seperti pejuang di dalam keluarga kami. Zij strijden in Makanya het saudaraku, En daarom ketika is het kau zo. kuat dalam Tuhan, Het moment dat we sterk zijn in de engkau Heer, mengalami kekuatan yang baru. dan zult u Engkau nieuwe mengalami kracht semangat ontvangen. juang yang baru. Dan zult u nieuw Engkau spirit akan mengalami saudara ontvangen. kekuatan yang membuat kau sanggup Dan melakukan zult u vermogen krijgen om untuk alles te menghadapi doen. setiap persoalan. Om door alles heen te gaan. Saya bangkit Bapak Ibu Saudaraku. En onze moeder is opgestaan, broers en zussen. Saya jualan nasi kuning. Saya jualan roti dari rumah ke rumah. Hij heeft dingen eten verkocht. Gele rijst verkocht. Broodjes aan huis verkocht. Untuk memenuhi kebutuhan keluarga saya.
om te volbrengen en de noden of behoeften van hun Saya gezin. nggak pernah melakukan itu, Bapak Ibu Saudaraku. Hij heeft dat nog nooit gedaan, broeders en zus, huis aan huis. Saya dulu bekerja di sebuah bank dengan keadaan semua baik. Hij heeft vroeger gewerkt in de bank en goed werk. Saya bisa bilang saya hidup dalam keluarga yang saya sejak kecil saya hidup dalam kecukupan. En hij heeft ook een leven gehad, ook met zijn gezin, zijn familie, in goede toestand. Goed leven. Tapi ketika saya mengalami badai dalam hidup saya, Maar toen zij ervoeren een zware storm yang in het membuat leven, saya tidak mudah menyerah, dat maakte dat hij yang niet membuat snel saya afgaf. sanggup saudaraku dan En dat berjalan maakte dat hij standvastig bleef staan en bleef geloven. karena pengenalan saya akan Tuhan. Omdat hij de Heer kent. Saya nggak bisa masak, Bapak Ibu Saudaraku. Want zijn moeder kon niet koken, Saya broeders en nggak bisa zusters. bikin roti. Hij kon ook geen broodjes bakken. Tapi karena keadaan membuat saya belajar untuk bisa buat makanan. Maar door de situatie en omstandigheden maakte dat hij Saya ook harus die bikin dingen moest makanan buat leren. istri saya. En zo Gak ada was het ook. pembantu di rumah seperti saudara juga sama di sini. En hier, we hebben geen bediende in huis, we Saya moeten alles rawat zelf istri doen. saya yang tergeletak di tempat tidur. Maar daarnaast moest hij ook voor zijn vrouw verzorgen die op het bed lag. Kadang-kadang saya harus mandiin, buang air besar di. En soms moest hij ook helpen zijn eigen vrouw naar de wc te gaan, naar de badkamer te gaan en zoveel dingen meer. Saya harus pergi pelayanan sekalipun saya nggak ada gereja karena gereja kadang ditutup. En hij had ook een bediening omdat de kerk was gesloten op dat moment. Tapi di rumah sakit, saya sama istri saya kami tetap cerita betapa Tuhan Yesus Tuhan. Maar in het ziekenhuis bleef hij vertellen over de liefde van de Heer. Ketika saya jualan nasi, saya cerita bahwa Tuhan itu En baik. zelfs ook met verkopen van gele rijst bleef hij vertellen over de liefde van de Heer. Kalau makanannya nggak habis, Bapak Ibu Saudaraku, En wanneer het eten dan niet verkocht, niet helemaal op was, saya makan sendiri. heeft hij zelf gegeten. Jadi daripada kecewa makan sendiri. En dat hij teleurgesteld wordt, nou, het is beter dat hij dan zelf Saya ook ke daarvan pasar, eet. saya beli makanan, saya Hij masak. ging naar de markt en heeft de eten gekocht en ging zelf koken. Sampai di rumah, saya masak, saya kasih istri saya makan. Thuis aangekomen, zorgde voor zijn vrouw, gaf haar ook te eten. Dia cuma lihat dia nggak mau makan. En zij zag iets, ja, maar zij wilde eigenlijk niet eten. Hati ini kesal. Want zij was eigenlijk een beetje boos geworden. Daripada marah, Bapak Ibu Saudara. En toen in plaats van dat Saya hij boos makan werd, lagi itu, Bapak Ibu Saudara. heeft hij wel de Maka rijst orang bilang gepakt. katanya istrinya sakit, suaminya gemuk. En de mensen zeggen, hoe is het mogelijk? Zijn vrouw is zwaar ziek, maar hij is inmiddels Dia pikir buiten gekregen. berarti suaminya senang setelah istrinya mati. En de mensen zeggen nog daarbij, oh die broeder is blij dat straks zijn vrouw zal sterven. Padahal mereka nggak tahu, saudaraku. Terwijl zij niet weten. Betapa saya sudah susah-susah masak, sudah nggak dimakan. Mendingan saya makan. Betul? En hij heeft al moeite voor gedaan om te koken en eten te verkopen. Zoveel dingen meer. Jadi Bapak Ibu saya harus lewati hari demi hari. Zo waren de dagen van mijn leven, dag op dag. Tetapi kami tetap percaya bahwa Tuhan sanggup menolong. Maar zij bleven geloven dat God machtig is te helpen. Kami doain orang sakit, Bapak Ibu En saudara. zij hebben ook voor zieke mensen gebeden. Orang penyakit kanker. Mensen die kanker hebben. Istri saya baru keluar dari ruang operasi, dia doain orang sakit kanker. En zijn vrouw was net uit het ziekenhuis van de intensive care. En ze hebben ook gebeden daarna voor mensen die kanker hebben. Tuhan sembuhkan orang itu, tapi istri saya nggak disembuhkan. De Heer heeft die persoon genezen, maar de Heer heeft niet zijn vrouw genezen. Rasanya nggak adil. Voor het gevoel van de mens is alsof dit niet rechtvaardig is. Tetapi kami tetap percaya kepada Tuhan. Maar toch bleven zij geloven in Pada God. waktu Tuhan yang tepat, Want daar komt een tijd, juist de tijd van de Heer. Tuhan sanggup sembuhkan. De Heer is machtig om hun te genezen. Tuhan ingatkan saya cuma satu hal yang demikian. En de Heer heeft hen ook één ding geleerd, of herinnerd. Ketika saya mengambil keputusan untuk menikahi istri saya, En toen hij de beslissing had genomen met zijn vrouw te trouwen. saya berkata bahwa saya akan setia dalam keadaan baik ataupun tidak baik. Hij heeft ook beloofd dat hij getrouw aan zijn vrouw zal blijven. Ja. In goede en slechte Dalam keadaan tijden. sakit ataupun sehat. In ziekte of in gezondheid. Saudara satu harus ditambah lagi, Bapak Ibu saudara. Dalam keadaan kurus ataupun gemuk. En zelfs ook in dikke toestand of in dunne toestand. Kadang-kadang waktu kurus kita setia, kita gemuk sudah perubahan terjadi. En soms Kita wanneer wij nog melihat dun sebuah zijn, perubahan. zijn wij getrouw aan elkaar. Maar als we dik worden of dik zijn, dan veranderen wij.
Di situ saya Tuhan ingatkan dan Tuhan ajar saya untuk tetap mencintai istri saya. En de Heer heeft hem ook geleerd om altijd zijn vrouw Jujur, lief te capek hebben. Bapak Ibu Saudara. En sommige dingen is hij moe geworden. Kadang-kadang dia Toen. mengeluh. En soms kunnen wij klagen of mopperen. Maka itu siapa lagi yang bisa dia dapat mengeluh? Ketika dia bisa marah, dia kesal, dia bisa barangkali mencakap ketika dia sakit, dia cuma suaminya Bapak Ibu Saudara. En zo ook zij in een zieke toestand was misschien dat ze kon klagen of mopperen. En als er iets mis zit, kon ze alles kwijt bij haar man. Maka itu saya selalu ada di samping dia. En hij was altijd naast zijn vrouw. Ketika dia nangis, dia cuma bisa nangis sama saya. En ten tijde dat ze ging huilen, was haar man, deze broeder, Ketika naast dia haar. kesakitan, dia cuma bisa En op het moment memberi. dat zij pijn leed, was haar man naast haar. Dan saya cuma bisa beri dia kekuatan. En hij was degene die haar kon steunen. Pernah waktu di China Bapak Ibu Saudara, En er was er een keer gebeurd in China. istri saya berobat di sana dan harus dioperasi. En zijn vrouw moest daar eigenlijk behandeld worden en geopereerd worden. Dan uangnya nggak cukup Bapak Ibu Saudara. Maar het geld was niet genoeg. Terus sebenarnya harus operasi total, apakah harus bius total. En zij moest eigenlijk onder narcose, volledig op narcose Tapi zijn. dia harus bius lokal, harus dioperasi lehernya. Maar het is alleen maar daarna plaatselijk gebeurd, plaatselijk verdoofd. Ketika operasi lehernya lagi dipotong Saudara. En zij werd dus geopereerd en hier opengesneden Karena in de nek. operasinya itu sedikit, En het was eigenlijk maar een beetje medicijn. dia sadar, dia kesakitan, dia seperti ayam lagi dipotong kelepar-kelepar. Oh, zij heeft niet ervaren die narcose hier en zij voelde op dat moment een pijn. Zij voelde echt dat ze geslacht werd. Dia teriak-teriak Saudaraku. Zij heeft haar echt letterlijk uitgeschreeuwd, broeders en zusters. Kemudian dokter sudah melihat dan dia mulai kasih obat lagi. Toen de dokter dat zag dat ze ging uitschreeuwen, heeft de dokter meer medicijn aan haar gegeven. Ketika dia keluar dari ruang operasi, En toen zij uit de operatiekamer kwam, dia nangis. ging ze huilen. Dia bilang, kenapa saya tega? En toen heeft ze gezegd, waarom kon onze broeder dit alles toelaten? Tapi saya bilang, saya nggak punya uang sama sekali. Maar onze moeder heeft eerlijk gezegd, ze hadden niet veel geld meer over. Kemudian kami saling berpelukan, Daarna hebben ze elkaar omhelst. kami saling mengampuni di situ. Jadi Bapak Ibu Saudara yang kekasih dalam Tuhan En ze hebben Yesus, elkaar vergeven. kadang-kadang tekanan yang kita alami dalam hidup ini, kalau kita tidak tinggal di dalam Tuhan, Broers en zusters, kalau kita tidak mengenal Tuhan, wanneer wij druk voelen in ons leven, wanneer wij de Heer niet kennen, kita bisa kecewa, kunnen wij teleurgesteld worden. kita bisa tinggalkan Tuhan. Kunnen wij de Heer verlaten. Tetapi engkau ketika engkau percaya kepada Tuhan, Maar het moment dat wij in de Heer geloven, ketika engkau berjalan bersama Tuhan, als wij met de Heer wandelen, Tuhan berikan engkau kekuatan de Heer zal ons kracht geven. dan mujizatnya akan kau alami. En wij zullen wonderen ervaren. Anak saya saudaraku, yang dokter katakan nggak mungkin untuk dioperasi. En hun kinderen hebben gezegd, onmogelijk kon zij geopereerd worden. Ketika dokter itu mau operasi, Het moment dat de dokters haar wilden opereren, dia cek ulang, hebben ze weer onderzocht. khususnya untuk menutup sendiri saudaraku. Is dat de darm weer gesloten was. Helemaal gesloten was. Dokter katakan istri saya tahun 2008 tidak akan bisa lewati tahun itu. Dia En akan. de dokters hebben gezegd dat zijn eigen vrouw 2008 niet voorbij zal gaan. Tapi ketika kami berjalan terus bersama Tuhan, Maar het moment wanneer wij steeds wandelen met de Heer, de Heer is Tuhan daar. sembuhkan dia. De Heer heeft u Tuhan genezen. dahsyat. Hari ini saya sehat En sampai. dat ze ook gezond is. Dalam kemuliaan Tuhan Tot Tuhan vandaag. Yesus. Tot vandaag. Tuhan sanggup Gezond. menolong saudara. Tuhan sanggup memulihkan saudara. Tuhan sanggup mengadakan perbuatan Hier is daging machtig. saudara. Ketika saudara percaya, ketika saudara setia kepada Tuhan, Het moment dat wij jangan pernah geloven, menyerah. getrouw aan hem zijn, in hem. Dan yang pasti Bapak Ibu Saudara, En dat is zeker. apa yang hilang Alles wat verloren is. karena badai itu, En zelfs misschien ook tijdens de storm. Tuhan akan kembalikan kembali. De Heer Bahkan zal dia akan tambahkan teruggeven. lebih De besar. Heer zal Dia akan berikan teruggeven. juga dalam hidup De saudara. Heer zal Tuhan akan beter bekerja yang worden. besar dalam hidup Dat saudara. de grote dingen wat laten zien in uw leven. Tuhan pulihkan keluarga saya. De Heer heeft hun Anak gezin saya hersteld. bisa menyelesaikan kuliahnya. En ook de kinderen konden Bisa verder bekerja. studeren. Afstuderen. Bahkan Tuhan percayakan yang lebih besar lagi. En de Heer heeft meer grotere dingen toevertrouwd Tuhan aan hem. kembalikan gereja yang
En de Heer heeft weer opgebouwd de kerk. Tuhan kasih tempat yang baik. En de Heer heeft een mooie plaats gegeven, zoals nu hier. Dan sudah Tuhan tambahkan jiwa-jiwa. En de Heer brengt steeds meer zielen. Satu hal Bapak Ibu Saudara, saya lihat nanti istri saya saja kapan kalau kesini dia akan cerita En een van bagaimana zijn zusters, wanneer zijn vrouw ook hier samen met hun andere keer zal Tuhan angkat komen. dia. En dat de Heer ook haar wil gebruiken. Dia menjadi seorang desainer, saudara. En de Heer heeft haar gebruikt om als designer te zijn, ontwerper. Bahkan untuk Miss Universe ya? Apa? Miss World. En zo ook voor de verkiezingen, Miss World verkiezingen. Zij is modeontwerpster voor modeverkiezingen. Tapi nanti saja dia yang bersaksi. Maar laat haar maar de volgende keer Tapi satu hal yang getuigen. saya mau bagikan pagi hari ini. Maar ik wil u met deze middag iets delen. Apapun keadaanmu hari ini. Wat ook uw situatie is op deze dag. Sekalipun hari ini engkau dalam keadaan baik. En zelfs wanneer u in goede toestand hier zit. Semakin kau melangkah dengan Tuhan. En blijf dichter Dan bij de kita Heer tidak pernah leven. tahu kapan badai itu datang. Want wij weten echt niet wanneer de storm in ons leven zal komen. Tapi orang yang tinggal di dalam Tuhan, Maar voor diegenen die Tuhan hier memberikan zijn. perlindungan. De Heer zal ons Tuhan akan beschermen. menjaganya. De Heer zal Tuhan over akan ons waken. menyertainya. De Heer zal Tuhan met memberikan ons zijn. kekuatan, De Heer zal ons kemampuan kracht untuk menghadapi geven. setiap badai dan dia Vermogen keluar geven. sebagai pemenang. Door Tuhan ons sanggup saudaraku pagi hari ini. Dia De Heer is sanggup machtig. menyembuhkan saudara. De Heer Tuhan is sanggup machtig te menyembuhkan genezen. hatimu yang hari ini De Heer is terluka. machtig. U Tuhan wordt sanggup veranderd. memulihkan kesehatanmu. De Heer is Tuhan machtig. sanggup menyembuhkan Gezondheid engkau. genezen. Tuhan sanggup Heer memulihkan is rumah machtig. tanggamu. Tuhan sanggup Alles. memberikan kau pekerjaan yang terbaik. Tuhan sanggup mempromosikan engkau. De Heer Tuhan is sanggup machtig. saudaraku untuk melakukan perbuatan yang De ajaib. Heer is machtig om Ketika engkau grote percaya kepada werken, Tuhan. wonderen te doen in uw leven. Amen. Kita percaya. Bapak Ibu Saudara. Wij blijven geloven. Engkau datang pagi hari ini. U bent gekomen op deze middag. Bukan sebuah kebetulan. Dat is niet per toeval, uit toeval. Tapi ketika engkau dalam keadaan baik hari ini. Maar zelfs ook wanneer u nogmaals in goede Ketika toestand engkau zit. tetap percaya. Blijf Dan geloven. tetap mencari Tuhan. Blijf geloven in de Engkau Heer. tetap menyembah Tuhan. En blijf de Heer aanbidden. Tuhan akan angkat engkau lebih lagi. De Heer zal uw leven opheffen. Tuhan sanggup mempercayakan engkau lebih lagi. De Heer zal u meer dingen willen toevertrouwen. Saya sudah lihat hari-hari ini begitu banyak orang yang mengandalkan Tuhan. En zo heb ik ook Tuhan zien. mempromosikan, Tuhan Mensen die de Heer leren vertrouwen, de Heer Tuhan promoveert menyembuhkan, hen. Tuhan memulihkan. De Heer geeft hen promotie. De Heer herstelt hen. Makanya itu Bapak Ibu Saudaraku, En daarom, broers en zusters, dalam sore laat op deze kita middag sama-sama saudaraku kita wij mengasihi allemaal Tuhan. dat wij de Heer willen aanbidden. Percaya pada En wij geloven in Hem. aku mengandalkan Engkau. Wij leren op Hem te Aku mau terus vertrouwen. berjalan bersama. Ik vertrouw op u, Heer. Ik loop samen met u. Ik blijf Aku geloven akan in terus u. tetap beribadah Tuhan. En ik blijf steeds mijn ogen vestigen op u. Maka mohon dia tingkap langit sorga dan dibuka. En u zult zien dat de hemelvensters geopend worden voor Yang u. pernah timbul dalam hatimu. En alles wat nog nooit in uw hart is opgekomen, dat heeft de Heer voor u klaargemaakt. Dan itu pun yang saya alami hari ini. En dat is wat onze broeder heeft ervaren. Maka saya katakan hari ini Bapak Ibu Saudaraku, En hij wil tot u zeggen, kalau saya ada di tempat ini, wanneer hij op deze plaats is, saya merasa bahwa Tuhan itu baik. hij voelt dat de Heer goed is. Karena saya jalani bertahun-tahun sudah dalam lubang kekelaman. Want hij heeft jaren ook in diepe dal meegemaakt. Maka ketika saya berdiri hari ini, saya Maar cuma wanneer hij hier voor u staat, terima kasih Tuhan. kan hij alleen zeggen, dank u wel, Heer. Maka itu Bapak Ibu ketika kami mengalami kesulitan. En daarom Tuhan zal het kasih in cuma tijden van lagu-lagu moeilijkheden, de Heer geeft ook liederen. baru. Lagu-lagu baru saja. Nieuwe liedjes geeft de Heer aan hen. Itu memberikan kekuatan. En dat liedjes hen versterking geeft. Saya percaya hari ini. Ik geloof op deze dag. Suara ini Tuhan akan buat perkara sesuatu yang dahsyat. Op deze middag wil de Heer een grote Tuhan dingen akan doen. melawat setiap kita. En de Heer wil in ieder van ons aanraken. Saya ingat ada satu lagu yang berkata demikian. Saya minta istri saya pemain musik bisa. En ik vraag ook Lagunya Bapak mijn Ibu dochter. Saudaraku. Mijn dochter. Oh, sorry istri, anak saya. Mijn dochter bedoelt hij. Saya tuh selalu bersama istri saya, baru kali ini saya bisa nangis. Hij is altijd gewend samen met zijn vrouwen te staan, maar nu is het hun dochter. Anak saya. Tak
susah, Roh Kudus hiburku, tak usah ku cemas, Dia memberkatiku. Mari sama-sama nyanyikan. El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Dia besar, Dia besar, El Shaddai, Dia Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Berkatnya berlimpah, El Shaddai. Katakan dari awal, saya minta saudara bangkit berdiri. Laten we samen opstaan en dit zingen. Ku takut Terima kasih. tak usah ku bimbang, Yesus peliharaku. Tak usah ku susah, Roh Kudus hiburku, Terima kasih. tak usah ku cemas, yang memberkatiku. El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Dia besar, Dia besar, El Shaddai, Dia Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Sore ini Bapak Ibu Saudaraku, apapun keadaanmu Tuhan sanggup menolong engkau. Wat u ook ervaart in uw leven, de Heer Kalau is saudara machtig. hari ini kau sedang mengalami pergumulan dalam hidupmu, Als u op dit moment strijd ervaart sakit in uw penyakit, leven, misschien is ziekte, atau masalah rumah tangga, of iets in uw masalah gezin, pekerjaan, misschien op masalah werk, hubunganmu dengan suami atau misschien istri, een relatie tussen man en dengan vrouw. anak-anakmu. De Heer. Saya percaya ketika engkau datang percaya kepada Tuhan, En wanneer wij geloven tot Tuhan Hem, sanggup menyembuhkan. komen tot Hem, de Heer is machtig ons te genezen. Kalau kau itu orang yang saya undang saudara maju ke depan, saya mau Wanneer berdoa. u tot die mensen behoort,